a year ago there was a video that was circulating ibiku Zaga Films, which was you utetanga ngamawele kaMamchawe and that anisasebenzi nobayithu and everything. What's your take on that? Like, yeah, I think we parted ways in 2021. Right. Due to izinto zefamily ezingenanto kwenza namculo. okay. So sayilapha ke sisplitter umuntu esebenzela ngokuhlukana kwethu. But ke umfowethu waqhubeka ke na esabambe brand yamawele nonongoma ndaqhubeka ke ezithonado founder iBada Village ke ngoku. Okay, so since it was a dual thing, like ibeni bayithu. Yes. Amawele kaMamchawe. So now how did you like come up to a decision about amawele mawathathwe ngungomnye and then I take this? No, ndim waphumayo mosipha. Mophumleyo ndaphuma ndayozimela and ndaphuma kamno ndiphuma mna as isiqo. Ndishiya abalandeli, ndishiya everything, ndishiya manager, ndishiya yonke into ndiyaphuma ndiyoqala from scratch. So bangilandela abangilandelayo ke balandela uTornado, balandela iBada Village, baphuma xa ndiphuma. Yeah. But uphuma kamna bengithe ndiphuma mna as individual. Ndiyoqala everything from scratch. Okay, Nado ndifuna usondela enkosi futhi ngalombuzo ubuzileyo. Ngoba ndifuna usondela kule nto ithetha into ba obvious nguTornado yaba ibrand at the same time uthi ke ngoku wena ushiye amawela kaMamchawe and then ke ngoku ne manager. So la manager i1 bi manager amawela kaMamchawe ithini into ngelixesha njengoba masimhlawumbi ke njengoba unansika umzala wakho esheke yedwa ngoku mhlawumbi phaka okay phaka kula band amawela kaMamchawe. Hayi uJola umfo kaNqaphi uhala hoyi ujalo wala wendini njalo. Okay, yeah. Uthe xa ndisithi